Sa tanan nga pinalangga nga member consumer owners, ang atun electric cooperative nagatugro kang opsyon sa pagbayad kang Marso kag Abril nga power bill. Dya base sa direktiba nga ginpagwa kang Energy Regulatory Commission ukon ERC, kag bulig man kang co-op sa mga naapektuhan kang COVID-19 pandemic. Ang dya nga opsyon amo ang staggered payment ukon installment basis nga pagbayad. Ang baraydan sa bulan kang Marso kag Abril 2020, pwede run baydan sa sulud kang 4 ka bulan. Ang ginpahat-pahat nga baraydan igadugang rian sa kada bulan nga power bill, umpisa sa Mayo hasta sa Agosto nga billing period. Ang opsyon nga dya wara ti interest ukon penalty. Kon makabaton kang power bill sa kadya nga Mayo, gin-abay run dyan ang installment. Kinahanglan nga mabaydan rian antes ukon sa adlaw mismo kang due date. Dya agud malikawan ang penalty kag pagbaton kang disconnection notice. Sa mga interesado mag-avail, magbisita lang sa pinakamarapit nga opisina kang ANTECO. Padayon gihapon ang atun paghangkat sa mga makasarang sa full payment agud malikawan ang pagtingub kang baraydan kag makabulig man ria sa atun opisina sa mga garastuhanan nga kinahanglan sa tayuyon nga serbisyo kang kuryente. Dya nga mensahe ginadara kaninyo kang Antique Electric Cooperative Incorporated, ang inyo katimbang sa pagpasanag kag pagpaugwad kang katilingban.